thaij koj. Qhov no twb tsis dawb ntau, yog puag nram qhov wb mus nrad mas ntshe. Lawv caij qhov tid los. Tsis muaj snow nram zos ces koj puas xauv tsheb lawm? Xauv tsheb rau qhov kuv nab kom paus nyob hauv. Qhov no neeg tshua los yom. Qhov tid pom. Qhov no ces ntshe zoo pob nram peb tuaj, wb tuaj pob na. Hauv no zoo no xwb na. Zoo nkauj kawg thiab qhov no na. Yog khov tas tsuj zoo, yog thaum nws tsis tau khov mas ntshe pais hauv yom. Tsuj mas ntshe wb tuaj tsis tau li no li os. Ub, zoo nkauj kawg, zoo slide nrad lauj. Tsuav. Ib ntsis slide nrad mas los tsis tau. Kuv sab nyob twj pem no xwb, nce tom ntej ko. Ua zoo nkauj tiag qhov no na. Zoo nkauj. Tawv tawv no tsuj thiaj tsis ntshai, tab sis mas zoo slide os. Xyoo no mas peb California mas muaj snow ntau heev na. Koj txhob mus deb os. Tsuav khau tsis zoo mas nyob twj ywm. Nyob California no ces xyoo no mas snow ntau tiag tiag thiab lawm. Hnub qub ci nra iab. Cov no mas khov tawv tawv os. Tawg paj paug xwb lauj, nplua heev. Txhob mus puag tod ua. Koj txhob mus puag tod, ib me ntsis koj los nyuaj puag nram qab roob na ho. California xyoo no, no no thiab snow ntau tshaj plaws na. Qhov no mas, khov aij ntseeg nkaus ho tsuj tsis hmlos li os zaum no na. Zaum no mas koj tsuj mas nws tsis hmlos kiag li os, ci ci shiny heev na. Suav, puag tim cov roob hav zoo nkauj kawg li os. Twb pib yaj yuav tag thiab. Twb pib yaj yuav tag thiab os. Peb tuaj, wb tuaj lig zog lawm es snow twb yaj yuav tag tab sis mas kuj tag ib nrab thiab xwb. Zoo nkauj na roob hav na. Roob hav zoo nkauj tiag tiag li. Suav koj txhob mus deb deb os. Roob hav zoo nkauj tiag tiag. Puag tim no mas tseem dawb paug tab sis muaj ob peb tug ntoo ntis lawm. Zoo nkauj heev. Xyoo no ces peb lub nroog muaj snow rau peb saib na. Ntsia tau tom no. Cov no mas tsuj tsis hmlos, tsuj mas yaj me me xwb. Thaij ib pliag kuv coj mus rau hauv neeg saib na. Tej roob tej hav zoo nkauj na. Peb teb chaws California na. Txaus ntshai heev no, qhov no hauv na, qhov no hauv tu nrho lawm. Ntshai tsam plam rau hauv tshaj plaws. Koj nyob twg ko, wb yuav thaij duab qhov no tig rau puag sab roob tim no na. Rov qab thaij ib lwm nej saib tso. Thaij koj seb. Thaij kuv. Cas koj tsis kam kuv thaij koj na. Qhov no hauv ces tog tog lawm xwb lawm. Txhab, tsam xav lais hauv. Tav no tos. Lub vij tas los wb twb yuav tuaj saib snow no ces ho tsis khoom na. Ho tsis khoom ces ho mus me nyuam mus ua me nyuam lub tshoob pob na Fresno ces hnub Friday mus ces Saturday rov qab los ces Sunday peb mus tua tshis noj lawm li qhov kuv thaij thaij no na. Ces tsis tau tuaj. Me nyeeb, wb xwb os, hnub no wb tuaj wb xwb. Me nyuam yaus twb tuaj saib hnub los loj loj heev los cuag los nag. No no me ntsis noog na. No ab tsi thaij tiag mas thaij tso YouTube na ho. Qhov no ces peb twb tuaj tua nas puag sab roob tom no, nqaim tuaj hauv no, los li no puag tim cov ntoo no. Ub, cov hneev taw, hneev taw neeg los hneev taw dais ne? Hneev taw tsiaj tab sis mas dhia tau ib ob hnub no los nrad los yom. Los nrad los, los yog dhia pem no nqes hav rau nrad. Poob thiab no. 7 nas this xwb. Qhov no qhov txhua xyoo peb tuaj saib lawm. Peb tus hneev taw no dhia rau nrad. Xyov yog mos lwj los yog dais los yog aub. Rau qhov tias Meskas coj aub tuaj thiab na. Qhov no zoo pw tshaj li. Pw nram tej snow dawb paug no xwb tiag. Zoo zaum tshaj. Tab sis ntub dej lauj. Pw dab luam no xwb tiag. Pom saum ntuj xwb os. Koj thaij, yws li ces koj thaij.